Phasalo watwino mesenwi Rajakhor Agulini Masterpara amchaio nogo nogo thangwi chongbarini pirmung khlaikha A Town Borduali achukthaini batainai Doctor Manik Saha. A salo bini logio tongkha Mondol achukphang Sanjoy Saha tei Yuba Morchani haste ojamarok. Joto bodolni batainairokno ulkugo tonwi field chongbarini pirmungo buini slai swkangjak BJP bodolni batainairok. Phasalo watwino mesenwi Rajakhor Agulini Masterpara amchaio nogo nogo thangwi chongbarini pirmung khlaikha A Town Borduali achukthaini batainai Doctor Manik Saha. A salo bini logio tongkha Mondol achukphang Sanjoy Saha tei Yuba Morchani haste ojamarok. A Town Borduali constituency ni amchaio bebagwi kaiba sidok booth tongo. Joto booth amchaio no thangnani bagwi uansukmung tongo hwnwi sakha A Town Borduali achukthaini batainai Doctor Manik Saha. রোজ এক কথাই বলতে হয় যে সারা তো একদম অভূতপূর্ব, খুবই ভালো লাগছে, সব জায়গায় আসছি এবং যতটুকু যে সময়টা আমার কাছে আছে, আমি চাইছি প্রতিটা মিনিট, প্রতিটা সেকেন্ড আমি ব্যবহার করি মানুষের কাছে যতটুকু পারি যেতে পারি। টোটাল আমাদের এখানে 56টা বুথ, তো সব জায়গায় সম্ভব না, তবুও যখন যখন সময় পাই চলে আসি। এখন আবার নর্থে আমার যেতে হবে, যুবরাজনগরে এবং সুরমাতে যেতে হবে। তো সময় যতটুকু পাই মানুষের কাছে আসার চেষ্টা করছি এবং মানে গুড রেসপন্স, এক কথায় যদি বলা হয় গুড রেসপন্স, এবং সবাই সমর্থন জানাচ্ছে। কিন্তু সব বুথ কমপ্লিট করা এটা খুব মানে হারকুলিয়ান টাস্ক। চেষ্টা করছি সবার কাছে যাওয়ার। আপনার এলাকার মানে জনগণের কাছে? জনগণের কাছে এটাই বার্তা থাকবে যে ভারতীয় জনতা পার্টির যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির উপর আস্থা রাখুন, ওনার ক্যান্ডিডেট আমি, এবং আমাকে যদি ওনারা সমর্থন করেন, আগামী দিন সত্যিকারের অর্থে এই এলাকার উন্নয়ন সম্ভব হবে। Chongbarini pirmungo ongkhorwi lukurokni phaisingtwi kahamno respond manwi tongo hwnwi sakha A Town Borduali achukthaini batainai Doctor Manik Saha. Phiyaba 23rd June salmario saboni solao bwswk vote kwlaino obo jorasi kok sanai. Rajakhor Agulini simi Pronomni kokthum, Chini Khorang.